Ay da mga pangga igwaning burunyagan sa sarong barangay ta holiday season ang nagpirili na sa mga magurang kurukulkulan sa enda mga aki ta bubunyagan na kampadi kan po na nakadakan padi an burunyagan sabi da kasupadi misis ano po anyaran kan sa imong aki sabi ka kasusarong ina pader an pangaran po kan aki ko Surf. Oh, no. Itong sabon. Branded. Nagngalas daso pade. Ano man po, misis, ta surf an ngaran kan aki mo. Iyo po, pader, ta an pangaran po kaya ni Mr. Ariel. Ako po, ang pangaran ko po, pader, Perla. Pag-araw ka ng ngarang kan pamilya, ubos ang 99.9% of germs. O di, pinabayaan kan padi. Talangan man pagbuutan mo ang magurang kung ano ang ingangaran nila sa sendan aki. O, kumbaga surf ang ngarang kang aki, kuyugod ang buot. Kuyog. Ngunyan, sumunod naman daan magurang. Sabi da kasupadi, o ikaman misis, ano man ang ngaran kan sa imong aki? Sabi da kaso pangaduang magurang, pader, ang ngaran po kan aki ko, Tide. With fabric conditioner. Ang yan, hinapot ka so padi. Ano man misis ta, ang ngaran kan aki mo, Tide. With fabric conditioner. Sabi ka so misis, iyo po pader ta, ang ngaran ko po, Kujik. Ang ngaran ni Mr. Clean. Medyo nagkurunot sumuka daan ni pader. Ano nan mga ngaran kan mga aki digdi puro sabon. Sabi mag-anunsyo na so pade. Oh mga misis, por dahilan aki ang ngaran kan mga aki nindo mga sabon. Anong gusto nindong i-bendisyon sa mga aki nindo? No. Downy o Sunrocks? Naubusan na tabi kita ni Agua Bindita. Ego ako di Sunrocks o Downy? Patay ang germs. Salamat kay Zoren Hernandez sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM. Energy